Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zeduggún Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkole TikTok estemal goróde asó, ítarallá faida óde endilla diyan information loiyóre aiccí añí. Hás goríyoré báiyain ókkol faida no ódde hoddé hoilé onorá video no saiyó mumikattu, becók onorálla bicí faida óibo. Añí ze diyan onorálla information ainní TikTokor. Foila cúrur ek lombor hotá óilde báiyain ókkol, añí noya goríyoré TikTok kúlli, onorá dekór 2 din hañsé hañsé mani time furaiyé, 2 dinor mazé 5000 hañsé hañsé follower furaiyé de, furar gái, alhamdulillah, beca beci cúkuriya onorálla buli. Te foila cúruttu onoráre añí diyan information zanaiyum hoidde asé, inor mazé onorá zibá TikTok estemal goródde asé, tuáñrar TikTok channelor mazé, yáto video era zinneki onorá tulóde asé, inor mane honó kisimor honó hórabi asé né, yáni TikTokor zinneki hodún kaida kanun asé, community guidelineor hélaf endilla honó violation violation asé né, yían check gorí saibólla tuáñra soódde hoilé tuáñr fura channel, tuáñr fura video bekkúnoré check goittó soódde hoilé keéngorí saibá, onoráre añí deháiyum. Eçé uottú kunor mazé tinnúa dair dekódde yá, yíanor mazé sibat maribá niya foila cúruttu. Sibat mari baade onoráttu endilla goríyoré aibó yá. Foila cúruttu uottú ziyán niki TikTok Studio asé de asé yá. Yíanor mazé sibat maribá, asé zudi endilla gorí no aiyé de hoilé Play Storeor mazé zaiyóre tuñí update gorí loibá tuáñr TikTokoré, baade aibó. Buijjó né? Uoror gánor mazé sibat maribá foila cúruttu. Sibat marile ki gorí time loibó. Bas thaimor mazé TikTok bicí bor ói zagói maincóttu. TikTok bor fatala fán goríbo, keéngorí gorí de yián onoráre deháiyum aijja añí. Toi so onorár endilla gorí kúliyoré aibó yá. Toi endilla gorí kúli ailé yá matolottu dehónne yá, account check gorí ziyán niki asé yá, yíanor mazé sibat maribá yá. Sibat marile check goríbo, dehónne right ókkol aiyé de uggúa, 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 bekkún right area, video ókkol check gorér tuáñr. So, bekkún right dehár. Endilla gorí zudi right aiyé de hoddé hoilé baade lastottu tuáñr account zibá asé niki ba bála, mani bála hísafe asé, honó kisimor mani violation, hórabi nai tuáñr channelot ar tuáñr video mazé. Endilla goríyoré aibó yá. Buijjó né? Agor zudi tuáñr video mazé, channelor mazé ze honó zudi hórabi asé de hoilé hondilla gorí deháibo, yían onoráre añí dehái so. Báiyain ókkol, TikTokor mazé hórabi adde gom miyaiya asé de endilla uggúa channelor, mani ki nohó onoráre añí deháir so ibár mazé yá, right ókkol aiyér uottú uggúa, uggúa, uggúa. Toi yar baade yá tolottu video ókkol dehára onorá so. Dehónne, eçé ehón lal lal dehónne, lal lal diyoré aiyér de, video ókkol inor mazé hórabi asé diya, buijjó né? Dehónne lal lal aiyér de, kessú right aiyér, right aiyér de in video bála, lal dekódde, inor mazé ze honó kisimor video tok, yáto ze honó kisimor area hórabi asé, yáni TikTokor zinneki policy asé, community guidelineor hélaf ze honó kisimor asé, étalla kessú video ókkolor mazé lal lal area aiccé. Fori zano de ítara de buzí faribá, no buzó de ítara endilla gorí zudi oloidda gorí aiyé de hoddé hoilé tuáñr channelor video mazé honó kisimor problem asé, étalla buliyóre. Buijjó né ziya? Te ar video in honnú honnú asé de yían mazé sibat mariyóre onoráre añí deháiyum. Te so, sibat maijjé ar yían mazé video fañssúa ziín niki problem ola dehái de asé, íin yían mazé dehára, buijjó niya? Toi iínoré tuáñr channelor bútore zaiyóre añí eçé zibá ze maincór video dehái de asé, íbattú sirif fañssúa video mazé problem asé de, iín honnú honnú de iín tuáñra kúli sailé ót faiba dehái de endilla gorí. Kintu tuáñr main ID ttú mani profile ttú zai baade video iín honnú honnú hórabi asé de iínoré haçi félai diya félaiba. Kiyólla hoilé deri deri mani ki nohó channelor mazé effect foribó endilla dhoilla borilla, mani guidelineor hélaf violation óde endilla video ókkol táke de hoilé channelor mazé effect fore dhoilla borilla, buijjó né? Toi yían onorá buzí faijjó. Hórabi táile keén keén gorá foribó de yían onorá buzí faijjó. Te onorár channel zibá asé de asé, íba zudi bilkul saf sutára, honó kisimor violation ekki ekki kessú nai de hoddé hoilé, zehón endilla gorí aiyé de hoddé hoilé yá, buzíba de saf sutára tuáñr channel. Yar baade tuñí ítararé mani ki nohó, ziyán niki yían mazé yes hoiyóre ziyán niki ekkán asé yá, yíanoré sibiyoré yá, yíanoré tuñí ítararé mani feedback dilé faribá, honó tension nai. Yían mazé yes diba de eriya. Yes dile fore giyé goi, no dile faribá, honó tension nai, buijjó né? Te yar baade báiyain ókkol dusara information ziyán niki asé de asé TikTokor babote. Te hás goríyoré mui aijjó TikTok kúillom de 2-3 dinot diya, buijjó né? Mobile e beci jam gore, especially TikTok ore siban mari guli den, gulto sar den hoile, bas time maze hal ói zagoi, guli no fari, direct handle ói zagoi, neli zagoi, back ói zagoi, bor ói zagoi. Te bas time maze te inore keén goille fatol gori faijjum den hoile TikTok ore. Te tuárar ID ro dode endilla gori kuliba, kuli bade uoror ziyan niki hara ase yar tin dar, tinno daira, e yar maze siban mariba. Siyan maille endilla gorí ore kúli aibó ya. Eçé sairgán leká asé de, eçé tolottú ziyán niki settings and privacy ziyán niki asé, yíanor mazé onora siban maribá ya, buijjó né? Siban maijjé añí. Toi siban maille endilla gorí ore kúli ore aibó ya, dehón né onora. Kúli ore aiyé de hoddé hoilé, yar baade bái inol onora emmikká zaiba eriya, emmikká zaiba, emmikká zaiba. Yar mazé dekón niya, ziyán niki ya, yían ekkán leká dekón niya, yían free up space ziyán niki asé ya, yíanor mazé siban maribá ya. Siban marila, toi ki gorí time laibo te yían onorare dehái fari fán, saf gorí buzí faro fán. E mobile e hang gore de maincóttu, TikTok e beci hoile beci GB há, oinno oinno application ziín niki asé de asé, iíne MB há de. Buijjó niya? TikTok e GB há dehón niya, ar TikTok ziba asé de aijjó 2 din 3 din no iya. Buijjó niya? 3 GB set ziba niki añárar mobile or mazé set memory táke, 3 GB háiye iba iya. Yar mazé dehón niya, yar mazé añáttu ya 31 MB asé diya ina. Dehón niya, sáta uta táke de ine diya. Buijjó né, añí asól mazé sát age saf gorí félaiye tolla buli ore. Buijjó niya, onoráttu yar mazé 1 GB, 500 GB, 600 GB, 700 GB aibó. Te iínore onora clear gorí feli faribá. Clear goródde hoilé tuáñr TikTok ot, tuáñr account ot honó kisimor effect, yáni muckil, nuksan no óibo. Bolke tuáñr ziba niki TikTok application asé, yar baade tuáñr set memory asé, fatol óibo de. Te goríbolla yar mazé sirif yar mazé clear mazé siban maribá ya. Clear mazé siban maribá de, yar mazé cancel ar de clear arekbar deháiba, yar mazé de clear mazé maribá sibana. Buijjó né? Fatol, yar mazé 0 MB giyé goi dehón né, yar 0 giyé goi de. Te yar mazé uottú no homi giyé goi dehón né ya. Yar baade tolor gánor mazé siban mari faribá. Baade diyan leká aibó de, endilla ya clear mazé siban maribó de. Dehón né, endilla gorí ore fatol ói giyé goi ya, buijjó né? Eçé uottú foila 300 MB r uore accíl, sorry, 3 GB r uore accíl, ya homi giyé goi ya. Homi giyé goi de uddúa, 3 GB hañsá hañsá asé ya. Set memory sirif TikTok e háiye de, yar mazé ziyán hal maramot dekó ora. Iín sirif TikTok e háiye de ya, tuáñr fura set memory mazé zodi 200 GB, 300 GB, 400 GB táke de hoilé, yar mazé ziyán niki hal maramot dekó ora, tuáñr set memory mazé TikTok e 3 GB háiye de ya. Yar baade yar mazé holoidda dekó de ya, iín bekkún óilo de oinno zeddún niki application ókkol asé, iín háiye de ya. Yar mazé ekká gorí dóla cáde dekó de ya, yián óile sirif háli asé de baki ya, tuáñr mobile full óite. Buijjó niya, mani set memory ziba asé iba. Te háir endilla eriya buzí faijjó né, añí asól mazé hone essa táke clear maijjí. Toi iye etolla buli tuáñrare dahái de, etolla buli endilla dahá de, foila yar mazé 4 GB, 5 GB hañsá hañsá accíl. Buijjó né, añí clear goijjí ar fatol ói giyé goi, tohón añí dubara onorare dahái ar ekkí gorí óiye duwa. Buijjó né? Te háir endilla gorí ore onorar TikTok or mazé goli baicór mazé hang gore duwa, jam ói zagoi de, hala ói zagoi de, yián no fán gorí endilla gorí ore onora faribá. Toi acá gorí onora buzí faijjó bái inol. Toi añí request gorír onora bái ende TikTok or mazé beci muhabbot dahá de, dahá zar aijja 2 din hañsá hañsá time or mazé, yar mazé 5000 hañsá hañsá onora follower furar gaiya. Toi incállah onora bumikattún aró fottí uggwá bái ende bái ende follow gorí rakíba buli acá gorír. No problem, añí maincóre gola zuri no gorí, onora dikká táibo. Añáttu alhamdulillah aijja YouTube or mazé 1.5 lak hañsá hañsá subscriber furar. Honódin añí maincóre no hoói de ki subscribe goró, TikTok or mazé 50, sorry, Facebook or mazé yó 50,000 hañsá hañsá follower ókkolor follow goró, iín añí honódin no hoói. Buijjó niya? TikTok or mazé yó de endilla, onoráttu follow goittó mone hoilé faribá, no goillé honó problem nai, añí honódin no hoói de ki. Te añár ham óilde hámica onoráre faida foóñsón, sirif eddura. Tuáñra añáre follow goró goi, no goró goi, subscribe goró goi, no goró goi, iín lai honó giya no rakí. Buijjó niya? Te yar baade añí no hoói baade onora beci beci muhabbot dahó, Facebook ore follow goró de dahá za, TikTok or mazé subscribe goró de dahá za. Bolke for example hísabe aijja 2 dinor mazé onora 5000 hañsá hañsá follower bái ende TikTok or mazé follow goijjó de dahá zar. Buijjó niya? Cúkuriya hás gorí onoralla buli ar bái inol. Assalamu alaikum.